May sa kakabsat nga dakkel nga gundaway tayo. Nga agkakadwa tayo manen, ited tayo iti panagyaman tayo kinapo Diyos. Ited tayo kakabsat iti dakkel nga panagragsak tayo iti panagbalegi iti ebanghelyo iti panagbiag tayo. Tanukit kita kakabsat iti panagad-adal tayo kada ito'y quarterly tayo. May panggat ayat ken iti kinalinteg iti Diyos. Iti panagbisbisita mi kakabsat kadagiti churches. Ni Apo Diyos iti matay dayaw. Agsipod ta makita mi nga digiti kamkameng iti iglesia, dagiti estudyante kakabsat iti Sabbath school. Ket iti pamatida, apaneknekan iti panagbiagda. Ket makita kakabsat dagiti panagrangay iti relasyon tayo kini Apo Diyos. Isung ited mi iti dayaw kini Apo Diyos. No, si kakabsat ko ket may isang us-usa rin ni Apo Diyos. Agyaman tayo, agsipod ta, adda dayjay tarigagay tayo, nga agserbi, nga agpaay kini Apo Diyos. Nang nangruna kada iti programa tayo itata sa church, Harvest 2025, nga si tayo kuma, dagiti kamkamang ti iglesia, makipaset, actively nga makipaset, iti panakiwaragawag iti ebanghelyo. Ni Apo Diyos, iti mang bendisyon kada tayo kakabsat. Adu digiti kakabsat nga ag-request da kon, Pastor, kasano nga maiadnak iti chat group iti Sabbath school. Iti bagak kakabsat kada kayo akas din bagak kadakwada. We have a chat group itinaga na Sabbath school lesson. Ijay maipost kakabsat iti programa tayo. Akas da ito'y kuma. Kabayatan nga agad-adal tayo na ikabilin kabsat, I shared it to our chat group. Ijayan digiti kamkamang iti chat group, they can open ket agadal tayo kakabsat. Ijemit lang chat group, iti pangikabkabilak kakabsat, dayjay outline every week. At the dayjay Sabbath school outline tayo for every lesson. Simple lang kakabsat. As a teacher, I give you the free way nga usarin kakabsat. Haan nga dayjay dagamin tatanya, at pantay ko madigajay classroom teacher, at dan iti magatangdang outline. Dayjing outline, it is already word for word nga isu iti mabalinda nga usarin. Saan kakabsat akas jay iti panggep tayo. Iti panggep tayo, I'll give you a simple outline. Agsipod ta, agpapadamet iti pagisuruan tayo. Agpapadamet iti estudyante tayo. Dayjay application, itis may isang klase, kas pakarigan ko itge bagyo, is different from the application kakabsat. Iti may isang church ko dito'y Tarlac. Isu nga, da kayo nga teacher, kitain nyo kakabsat, dayjay need. Ulita, kitain nyo dayjay need, dayjay klase yo, and then make an application. Adata yun kakabsat, iti lesson number 9. Yung sakbay tayo nga unagan, adalan da ito nga lesson, agkakadwa tayo kakabsat, nga agkararag. Man nakabalin amin nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Amaming nga naayat. Amami nga daan iti kinahustisya. Agyaman kami iti gundaway nga inted mo kada kami. Agyaman kami, Ama,
Iti panangidaldalan, iti Santong Espiritu kada kami. Ta iti naldaw-aldaw, apanagadalmi kada ito nga leksyon. Inted mo kada kami, o Diyos, di ka ipapanan na the meaning da ito nga leksyon kada kami. Kiti tatano, Diyos, buklen mi da ito nga leksyon nga inadal mi kada ito nga lawas. Dawatin mi nga iti Santong Espiritu, iti mang bendisyon, iti tunggal may sa kada kami. Marik nami kumao, Diyos, dahit ang ayat mo, iti panagbiag mi. Agyaman kami launay, itinaga na po mesos. Amen. Adata yun, iti lesson number 9. Ti title na ket, Tinailangitan a dangadang. The Cosmic Conflict. Iti paset nga mayulo kabsat ket masarakan iti Genesis chapter 3 verse 15. Na isurat ket basaen tayo. Ket siya pagginuraan kayto iti babae. Ken iti kapututam ken ti kapututan na. Daytoy sugaten nanto taulom ket sika sugatem to iti mukod na. There were two parties. Idi kinatungtong ni Apo Diyos ni Satanas nga isu dayjay uleg. Kalkalpas kakabsat nga ni Adan ken ni Eva insurrender da dayjay stewardship da. They were steward. Nga iday pinarsuan ni Apo Diyos iti lubong, inted ni Apo Diyos kadakwada. The role nga isuda kakabsat, iti addaan iti dominion. Handa nga kukwa. No di kadi, they become a steward. Mga iwan, daytoy a planet Earth. Iti amin nga daken kwa na. Ngem iding kakabsat nga nasulisog dagitoy nga dua. Actually, ni Eve iti nasulisog. Kinaduaanen ni Adan. Iti garden, iti Eden, sublin tayo kakabsat. Kinatungtong ni Apo Diyos dayjay nga ulag ni Satanas. Kunana, pag ginurain kayto ti babae. Sino dayjay? Ni Eva. But this is prophetic. This is the first promise in the Bible. Itiya ay kakabsat dayjay manubot nga isuna ni Apo Jesus. Kunana, di kapututan. Di kapututan di babae. The seed. Ket iti aramidem to. Kakatungtong na, dayjay ulag, sugatem to timukod dayjay akapututan ti babae. Ngem dayjay kapututan ti babae, sugaten nanto taulom. Which of these two wounds is fatal? No makakita ka ti ulag, iti aramidem, no kaya mo nga patayan, saan mo nga dayjay kunahan mo nga mangalay iti maysa nga malo, maluwem kakabsat, jay ipos na. No. Iti aramidem, akas dayjay an naipadto, bangala kay ti dakkel nga kayo, malo, ket dayjay ulo, dayjay nga karasaan, isu kakabsat iti dekdekam, you will break the head. Daytoy kakabsat, dayjay kunatayo nga prophecy, a promise ni Satanas. Ket sugaten na, dayjay nga kunatayo kakabsat, dayjay akapututan di babae. Satan will cause a wound on the seed of the woman.
ni Apo Jesus tapno abaken na. Dayjay akabusor. Masapul kakabsat nga ited na. Inted na tayo, it's already a past. Dayjay biyag na, ket isu na kakabsat, itinagbalin asunom, sunok, suno digiti amin ama nagbasol. Ket itatan, dayjay nga padto, ngan-nganin nga matungpal. Anya dayjay nga paset na nga ngan-nganin nga matungpal. Dayjay kunatayo kabsat, the fatal wound, ijay ulo, dayjay nga ulag. Iti lesson tayo kabsat, ket apan tayo iti tallo nga paset. Iti umunang nga paset, inikak kakabsat, iti subtitle na, tinailangitan adangadang, kinalaban na iti kababalin iti Diyos. Ammo kakabsat ni Lucifer, nga isuna iti baggak iti agsapa. He is the morning star. Kunana ni Isaiah chapter 14 verse 12. Nga isuna ket maysa a pinaraswa ni Apo Dios. He is a created being. Hanna a mabalin a kalabanan, he cannot. Amuni si Lucifer kabsat, he cannot make war against the Creator. Amuna nga iti Diyos ket man nakabalin amin. He is an all-powerful God. Isu nga ti inaramid na kakabsat. Naramid ni Lucifer, he waged a war iti langit. Ket iti object na was to destroy the character of God. Iti kunana, ti Diyos saan nga kinahustisya, ti Diyos saan nga ayat, ti Diyos, He is unfair. Dahito iti kunana kakabsat ni Apo Jesus, iti Juan 8, versikulo 44, na isurat, ket basaen tayo, kukwa na kayo ti Diablo nga amayo, ket kayat iyo nga aramiden dagiti kalikaguman ni amayo. Isu nakapapatay nanipod ididamo, ket saan ang nagtalinaed iti pudno, taawan ti pudno kenkwana. No agsao ti ulbod, sauen na iti kababalin na, met laeng, ta isu manangulbod, ket ama iti kinaulbod. Anya ti kunana na Apo Jesus. No iti katungtong na siya kuma ken sika, ket deji inbaga na kabsat ijay John chapter 8 verse 14. No siya, the word of Jesus, peace, dinuyok na, iti pusok ken tirik na. Tapay, kunana kukwa na kayo, ti amayo a Diablo. No insuro na digiti adalan, nga agkararag amami nga dakat sa dilangit. At datoy met deje grupo, ngayon baga na, ti amayo isu ti Diablo. Tamuyo ko na, dayjay ngat kababalin, dayjay a Diablo, ket agulbod, tapay, isuna ulbod. He will keep on telling lies because he is a liar. Jay kababalin na, isu kakabsat ti aramidin na. Saan nga mabalin, nga aramidin na dayjay kontra, ijay akababalin na. Ti kunana ni Apo Jesus, ti kababalin daytoy nga amayo. Sino?
je diablo, isuna ket ulbod, isu nga managulbod. When Satan attacked the character of God, iti panangrugi kakabsat dahi dakkel a panagbinosor, he was telling a lie. A lie, kakabsat, is opposite kadayjay nga pudno. Okay? Ulitek. A lie is an opposite kadayjay a pudno. Apang ka ijay supermarket. Dito'y, ayan mi kabsat, we are near supermarkets. We can go to SM, we could go to Walter Mart. Intun no agbayadak, ket itid ko kabsat da bill nga 1,000 pesos or 500 pesos, DJ cashier, kitain na. The cashier has a machine nga ikabil na kakabsat DJ pinagbayad ko. And that machine will check, will verify, no DJ nga inted ko, pinagbayad ko nga kwarta, is genuine or fake. Isu nga iti ko na nakakabsat ni Apo Jesus, fake, ulbod, iti ibagbaga, ti amayo. Isu nga kakabsat nga, ito'y lesson tayo. DJ cosmic conflict ni Satanas, nga ama iti ulbod, pinadakis na iti Diyos, babaen kadayjay pananggulbod na, kadayjay akababalin iti Diyos. Anya ti kababalin ni Apo Diyos gadadalin tayo? He is a God of love. He is a God of justice. Kunana ni Satanas, ti Diyos, saan nga ayat? Ti Diyos, saan a kinaustisya? Ti Diyos, He is unfair. Dinggin nyo kakabsat, iti kuna ni Ellen White. In His dealing with sin, God could employ only righteousness and truth. Satan could use what God could not, flattery and deceit. At dato'y tidwa kakabsat, in dayjay ko nata yung cosmic conflict, the great controversy, at dato'y ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos to sa rin na kinalintag ken kinapudno. Ni Satanas ito sa rin na flattery and deceit. Ituloy tayo kabsat. He had sought to falsify the word of God and has misrepresented his plan of government before the angels, claiming that God was not just in laying laws and rules upon the inhabitants of heaven, as well as all the words. That God's government was not just, His law perfect. Satan made it appear that he himself was seeking to promote the good of the universe. The true character of the usurper and his real object must be understood by all. He must have time to manifest himself by his wicked works. Ellen White, The Great Controversy, page 498. Opposite. A lie. Opposite. Flattery. Umom DJ flattery ka, kung ka, ay na, nagpintas mo. You're flattering. Nasyat ano DJ ka, katungtong mo ka, nagpintas. I was with the
AY, agraman hindi iti parents, iti Northern Pangasinan A District. Inaramid da kakabsat, iti maysang weekend camping, they called it Love Camp. Iti church tayo, iti San Roque, San Manuel, Pangasinan. And they asked me to give a lecture. Ket dinamag ko ni Joy, balagot, noan niya digiti concerns digiti agtutubo. So she gave me a list. And then I gave 2 presentations, plus the divine hour, plus a question and answer, iti malam, and then the commitment. The first lecture was, "This must be her, Lord." Babaen kakabsat iti Biblia. We studied dayjay kababalin, iti dayjay kung kunadig iti agtutubo, my ideal woman. May sakadigitoy, inbaga ni Moses din, surat na ti Genesis. Nga ni Rebecca was beautiful. There was no flattery. At the Kakabsat, we describe with this AY, what is the meaning of beautiful? Itin bagak, beauty emanates, aggapu itinadalos na ayat nga puso that has been recreated by God through the Holy Spirit. They understood. There is a difference between a beautiful Christian lady with a beautiful beauty contestant. Nukit kitaan mi digijay nga babalasang ijay nga fellowship digitag tutubo. They were simple. They were not using makeup. They don't have a one kakabsat dagiti jewelries da. But I would like to tell you, as what the Bible say, ti anak ni Apo Diyos, they are beautiful. That's not flattery. They jitus usarin kakabsat ti kabusor. Flattery and deceit. It is usarin ni Apo Diyos, He can only use righteousness and truth. Taiso iti kababalin na. Iti may kadwa nga paset, iti lesson tayo kakabsat. Iti title na, wenno subtitle na, dagiti anak ti Diyos na iramanda iti nailangitan adang-adang. The children of God is involved in the cosmic conflict. In Matthew chapter 13, verses 27 and 28, na isurat, kit basain tayo kakabsat. Ket imay dagiti adipen iti ama iti sangkabalayan. Ket kinunada kenkwana, Apo, di kaaya nagmulang iti nasaya at abukel iti taltalon mo? Adino nga rod iti naggapuan dagiti sisanyas. Ket kinunana kadakwada, maysa akabusor tinangaramid iti daytoy. Tapno maawatan tayo kakabsat, nga adda tayo iti lubong, idi a pinarswa ni Apo Diyos iti daga. Iti indeklarana, it is very good. Genesis 1 verse 31. It's very good. Amin kakabsat from day 1 ingana iti day 6. Kunana ni Apo Diyos, it is very good. Isungan day jay iti kunana, Apo, di kaaya nagmula iti nasaya at abukel.
The creation was declared very good. Ngam apay apo nga itatan addan dagiti nagtubo asisanyas itataltalon mo nga minulaam iti nasaya at abukel. Kunana ni Apo Diyos the landlord may sa akabusor tinangaramid dayto. Mairaman kakabsat. Tapay, may isang taltalong. Iti na imula, sika, ganiti siya. Iti na imula, digijay apinili ni Apo Diyos asa santos. Digijay nga dimngag, they heard. Digijay a loud cry, nga kuna na rumuar kayo, utat taok manipod kenkwana. This is the ecclesia called out. Digito'y kakabsat nga naayaban at dati na pananda. Ijay ayan ni Apo Diyos. Kem itata at damit iti kabusor, iti inaramid na, sinaruwagan na iti sisanyas. In the field, it was planted with wheat. Itatan, there were tares. Niraman. Ket, anyalakit din kakabsat. Nga iti panagbiag tayo, at dalat tadijay, dagiti sisanyas. Let's go to the church. No ikabil tayo kabsat, nga dayjay ataltalon, nga nangimulaan ni Apo Diyos kadagiti anak na. Ti kabusor, adamet ti pastor ken na. Adamet ti ikabil na. Agtakder, agbalin, akaslala, membro iti iglesia. Ngem iti kababalin na. Dayjay kababalin ako nanan ni Apo Jesus kadagiti pangpangulo ti Hudyo. Kukwada kayo ti amayo nga isu ti diablo. The enemy can plant tares within the wheat. Saan ka di kakabsat? Nga uray pa'y ti uneg ti iglesia. Umay ti dakkel a problema. There are conflicts within the church. Adanto day di tumakder, nga ibagana nga day nga papatsyen nyo, saan nga isu ti pudno? Kunana ni Apo Jesus, umay to iti tiyempo, sakbay day nga ay ni Apo Jesus, nga uray pa'y iti napili nga iglesia, your church and my church, there will be conflict. Kasalala sa lutsudin tayo, ken ni Apo Diyos nga isu ti akin kukwa iti iglesia. Apo, saan kadi nga iti inmulam? Saan kadi nga iti inkabil mo? Kada itong iglesia, isuda digijin na saya at abukel. Adino nga rod, Apo iti naggapuan, digitoy nga mangriribok kada kami. Jesungbat, dayjay nga akin kukwa iti taltalon. Isu ti sungbat, no adda ti problema, a conflict within a group, a conflict within our church. Sungbat na maysa akabusor iti nangaramid kadayto. We are involved. Tati kayat dayjay akabusor nga nangimula iti sisanyas. Saan kakabsat nga agprogreso iti trabaho ni Apo Diyos nga inkubit na iti iglesia. This is the problem.
No iti iglesia. Ket aramiden na kakabsat, iti misyon, the Great Commission, nga inted ni Apo Diyos, no adda iti panagmaymaysa, adda iti urnos, anya mapasamak, adda iti dakkel a panagbalegi. Ngem no, iti iglesia, excuse me, kapsat, nagmaymaysa iti panggat. Ngem addan tulata iti kumuntra, jalikodan agdaydayamudong. The Lord will not be happy with that. Idi sumagmamano nga Sabado. Actually, it was February 15, naaramid kakabsat, dayjay ko nato yung Hope Impact. I was communicating, or he communicated with pastor ko na. Anya iti aramidin mi ito'y Hope Impact ni Elder Christian Rafael iti Sulipa Adventist Church. Ket iti sungbat ko, is there a plan of the district nga da iti papanan tayo? Iti sungbat na pastor awan met. Then I said, I recommend nga iti aramiden iti church tayo ket mangpili iti maysang lugar where we plan, ada plano tayo, nga apan agmula iti bukel, isu dagiti libro, babasaen nga apan i-distribute, isu dagiti nga pagbisitaan, pagkantaan, ken pangitidan ti kararag, kadagitoy nga papanan tayo na. Tapay, adda dagiti panggap tayo, nga iti kabiitan, ket aparagarbiden tayo ito, iti maysa nga panagani, taadda iti naimula tayo abukel. Kas diyan mo tinaramid kakabsat iti Carino Church. They went to a part of Carino. Ijay, they visited house to house. Daytoy kakabsat iti kayat ni Apo Diyos nga ramidan. Adda kuma iti panagtutunos, adda kuma iti panagmaymaysa. Kunana ni Ari David, iti Salmo 133, verse 1, Behold, anya kay nang ipakita, dayjay panagmaymaysa, dagiti anak ni Apo Diyos, a brethren that is united. He compared it kadayjay bangbanglo, the anointing oil, nga isu kakabsat iti panangisina da, the anointed Aaron. The beauty of unity. Ket addalaeng kakabsat, kadayjay nga parabor ni Apo Diyos iti panagbiag tayo. Ulitek, the beauty of unity is with the grace of God living in our hearts. Iti mikatlo nga paset, iti lesson tayo. Umay, iti panagturpos, iti nailangitan adangadang. There is a time for the cosmic conflict will end. Ituloy tayo kakabsat, dayjay pangarig. Iti Matthew 13, versikulo 28, hinggan nati 30. Dialogue manen, dagiti adipen, kandayjay akintaltalon. Basahin tayo. Ket dagiti adipen, kunada kenkwana, kayat mo nga rod, nga in kami ket urnungan mi ida. Sino dagijay? Dagijay nga inmula iti kabusor. Dagiti si Sanyas. Denggen nyo di sungbat, daytoy akintaltalon. Ngem kunana, saan? Dilaket ta intun urnungan nyo dagiti si Sanya, maparut yumet, ang maikuyog kadakwada dagiti trigo. Baybayan nyo adumakkel da amin aginggay iti panagani.
Ket inton ti tiyempo iti panagani, ibagak to kadagiti agani, urnungen nyo nga umuna dagiti sisanya, ket repeten nyo ida, mapungpungo puuran nyo ida. Ngem idulin nyo dagiti trigo iti kamalig. So, here is the field. Daytoy lubong. We made the representation. Here is the field, the church. Iti inmula ni Apo Diyos dito'y lubong, akas ti inmula ni Apo Diyos iti iglesia na. Dagiti na imbag, abukel, the wheat. Ngem idi nakita digiti adipen, addan digiti agtubo asisanyas. No alain nyo kakabsat, iti kababalin, iti trigo, ken ti sisanyas, iti damo, you cannot tell the difference. The blade, digiti bulongda, they look the same. Iti pagdumaan dalaeng, intun no makita mo nga agdawa, agbunga, agdawa, dayjay trigo, agdawa di sisanyas, makita mo nga daytoy ket trigo, daytoy met ket sisanyas. Isu nga idi nga nagsaludsod digiti adipen, apo apay nga damoten iti sisanyas. Nakita dayjay bunga. Anya iti bunga iti trigo, dayjay kababalin iti Dios. The character of God is now reflected ijay nga anak na. Represented iti trigo. Dayjay met kababalin iti kabusor nga isu iti diablo. Takunana lang nga ron ni Apo Jesus, amayo, kukwa na kayo ti amayo. Ket ti amayo isu iti diablo. Digito'y met nga sisanyas, they will reflect dayjay kababalin kakabsat iti amada gati diablo. So we'll see the difference. Napintas da dya desisyon, recommendation da gito yung adipen. No palubusan da kami Apo, ket apan min, ket paruten min, da giti sisanyas. One of the hardest act of the church through the leadership of our ordained pastor is to give a disciplinary action to an erring member. Ulit kakabsat, it's very, very hard. Tapay, amun nyo nga ijay unag ti iglesia, these are agkakabagyan, agagayam. Ket nung kas pangarigan, adda iti maysa nga mangipangulo nga mangted iti panakariribok the church. Ket iti church will make an action. Disiplinaan tayo ani kabsat nga kastoy. Iti advice ni Apo Diyos, isu ti advice dayjay akin kukwa di taltalon. Saan? Taapay, dilakit intun no disiplinain nyo, dayta nga sisanyas, open and close quotation mark, mairaman met, maikuyog kadakwada, iti trigo. This is now what we call addan dayjay sympathy. Sinuntun iti apay ngay nga kasjay ti inaramid da kani kastoy. Kitirigat na no dayjay meten asisan niya, open and close quotation mark, ket apanto kakabsat ka digitoy kakabagyan na iyo nagtiglesia. Kita nyo ti inaramid da kanya. Pinarot dakmeten, again open and close quotation mark. Digitoy ito nga kakabagyan na. They will, anya iti kakabsat, they will sympathize. They will join daytoy nga kabsat ta. Ngem laglagipen nyo kakabsat. Iti insuro ni Apo Diyos
baybayan nyo. Let them grow together. Iti dadalim tayo, adda iti na ikadeng at tiyempo, iti panagturpos, tinailangitan, adang-adang. When is that? Daytoy nga pangarig, it is during the harvest. No ipakita iti Biblia kakabsat, ni Apo Jesus iti ay na, He is the Lord of the harvest. At dati igeng na anatadem akumpay. Ket kunanto da janghel, ket usarem day takumpay mo. And the Lord of the harvest will strike. Why? The harvest is ripe. Ket adadtoy kakabsat, iti dua nga ending. Dayjay asisanyas, marepet da, maisina da, papananda, isuda, mapuuran. Dagitoy at trigo, maurnong da, ket iyawid dayjay nga akin daga, ijay kamalig na. This is the end. When Jesus will come, the end of the great conflict, cosmic conflict nga adalin tayo, maaramid to kakabsat. Kuna ni Apo Diyos baeten ken ni Juan, iti Apokalipsis 12, versikulo 10 ken 11, ket nangngeg ti maysa adakel atimek sa dilangit. Nga kunkunana, ita imayen iti pannakaisalakan ken iti pannakabalin ken ti pagarian iti Diyos tayo. Ken ti panagturay ni Kristo na. Ta nangidaramudom dagiti kakabsat tayon na itapwaken. Ket dayjay an nangidardarom kadakwada iti sangwanan iti Diyos bayat ti aldaw ken ti rabi. Ket isu inabak da gapu iti dara ti kordero ken gapu iti sao ti pamaneknek da. Ket dida kinailalaan dagiti biagda agingga ken ipatay. Victory. Anya kakabsat ti inaramid dagitoy nga anak ni Apo Diyos tapno. Iti panakipaset da. Remember, dayjay lesson tayo, nairaman tayo. Nairaman dagijay at trigo. Kadayjay nga naggimulaan ti kabusor kadigiti sisanyas. Anya, kasano nga nagbaligi dagitoy nga sa santos. Inabak da, gapu iti dara iti kordero, ken gapu iti sao iti pamaneknek da. They use the blood of the Lamb ni Apo Jesus. They use the death, the resurrection of Jesus as the truth nga isu iti nang kontra dagijay nga accusation iti kabusor. Anya di accusation iti kabusor? Ti Diyos saan nga ayat? Iti ibaga ni Apo Diyos ay ayaten kayo. Taapay, takas talaunay iti panagayat iti Diyos iti lubong. Sika ken siya. Tainted na ti anak na nga bugbugtong ni Apo Jesus. Tapay, dayjay nga anak ni Apo Diyos. Nagbalin asunom, kabsat, nagbalin asunom. Dayjay nga ipapatay na the blood of the Lamb. Isu kakabsat, iti ayan, iti panagbalegi tayo. Please remember, the last night, dagiti anak ni Apo Diyos ijay Ehipto. Apay
nga saanda anairaman, kadayjay apan nakatay, iti inaunang anak. It was the blood of the lamb. Ijay ingkabil da, iti bautek iti arwangan da. When we live with the blood of the lamb, redeemed, kasano tayo nga nasubot, gapu kadayjay dara ni Apo Jesus. Intun no usarin tayo kakabsat, dayjay sao ni Apo Diyos. The Bible. I would strongly recommend that you have time and time again to have a time with God, meditate upon His Word. Dayjay nga inaramid iti kabusor, isuntumot laeng ti aramidin na kadagiti anak ni Apo Diyos itata. Malagip tayo kabsat na pan nakasulisog ni Apo Jesus. Iti Mateo 4:1 ingana iti 11. Umuna, our appetite. Kunana ti kabusor. Ibagam kadigita bato, at daiti pan nakabalin mo, daytanto abato agbalin at tinapay. Jesus fasted, itatan mabisin, itatan mawaw. Ti kabusor took advantage of the physical condition of Jesus. Kuna nakitam di kita bato, nursikat ti anak ti Diyos. Ibagam kadigita bato, agbalindan to at tinapay. Appetite. Mikadwa. Kaya't ni Satanas nga imula iti distrust saan apa nagtalak ni Apo Diyos. Kuna nakabsat, no sikat ti anak ti Diyos. Throw yourself down. Saan ka di nga naisurat? Nga ibaon nang to digiti anghel na. Ket they will lift you up with their hands. Tapno tasakam saan to amadangran kadagiti bato. Distrust. The third temptation was worship. Kunana, ited kunto amin kadagito. Pakita ni Satanas kina Apo Jesus, all the kingdoms. Ijay nga naglawlaw, ijay panang temptar na, panang sulisog na kina Apo Jesus. No, you will bow down to me and worship me. Listen, as the saints gain victory, Jesus won the battle. Itinbaga na, inulit-ulit na, verses 4, verses 7, and verse 10. Iti inusar na, it is written, na isurat. Kunana ni Matthew, in verse 11, then the devil left. Kakabsat ko, when you are tempted, when I am tempted, we can gain victory kas dayain bagana ni Apo Jesus. May I read the quotation nga ingkabil imbaga ni Ellen White, The Great Controversy, page 493. Nothing is more plainly taught in the scripture than that God was in no wise responsible for the entrance of sin. That there was no arbitrary withdrawal of divine grace, no deficiency in divine government that gave occasion for the uprising of rebellion. Sin is an intruder, for whose presence of no reason can be given. It is mysterious, it is unaccountable. To excuse it is to defend it. He
iso ni Satanas, had he been immediately blotted from existence, they, datayo kakabsat, could have served God with fear rather than love. Niya po Diyos ayat, iso ti lesson tayo. Niya po Diyos iso ti kinahustisya. Anya iti inadal tayo. Umuna, iti sisirek, iti basol is a mystery. We cannot totally explain it. But it is a reality. Adda kakabsat. Mikadwa, sikaken ti siya na iramanen kadaytoy adakkel a panagbinosor. Idi nga pinili tayo kakabsat ni Apo Jesus akas personal a manubot tayo. We sided with God. Laglagipin nyo, laglagipag. Ti kabusor, may sa kakabsat, nga arig na, mabisin, na rungsot alyon. He is coming, and He is looking for those who could devour. Ti kabusor na sika, ti kabusor no siya. Laglagipin tayo man. Nga iti panagbalegi, isulaeng no adda tayo ken Kristo Jesus nga manubot tayo. Iti aramidin tayo kumakakabsat. Putputan tayo. Dayjay apamati tayo kenkwana. Ket aramidin tayo akas inaramid na idinasuliso. Iti ibaga tayo na isurat. The power of the Word of God. The Word of God adda iti power na. Kakabsat ko, no mampay adda iti kunatayo nga nailangitan adang-adang. No mampay sikaken iti siyakit na iraman. We are looking forward nga daytoy ket malpas. Agawid tayton iti pagarian iti Apo sika ken iti siya. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami Ama iti ayat mo. Agyaman kami iti kinahustisya. When nadadael o Diyos, nadangran, nasugatan, iti pinarsuam alubong, gapu iti sisirek iti baso. When Ama, gapu iti ayat mo, inted mo ni Apo Mesos, tapno sinubot na kami. Ket gapu kaday dara na, gapu kaday biyag na. Imay inted na iti balegi kada kami. O Diyos, tulungan na kami. Nga pagbiyagan mi kuma, day biyag nga inted mo kada kami. Dawatik ang mga bendisyonam di kiti kakabsat akaduami nga nagadal itata. Dawatik o Diyos, nga itinaysang sa ngayang nga bendisyon ited mo kadakwada. Agyaman kami launay, itinagan na po Mesos. Amen. Kinamen. Kas iti kanayon mi nga ibaga. Ay ayaten na kay na Apo Diyos, ket ay ayaten da kayo man. You can have the outline of lesson number 9. Ijay chat group tayo. Or you can ask me personally, and I will send you also. Kada ito'y nga panaginadal tayo. Ni Apo Diyos iti madaydayaw. Imbag nga rabi itayam amin kakabsat.